Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah motor new Jupiter Z. Kita coba cek, kita hidupkan. Seperti yang udah kita dengarkan, bahwa suara mesin motor ini sangat kasar sekali. Maka saya lakukan pembongkaran pada mesin motor ini, dan menurut analisa saya, bunyi seperti itu biasanya adalah bunyi piston yang udah aus. Dan kelihatan rantai ketengnya juga udah kendor, maka sekalian kita ganti. like I do right now.
never do. Sugar, there's a reason. Ternyata benar seperti analisa saya bahwa piston motor ini sudah aus. Jadi kita harus melakukan remer pada silinder motor ini. Piston motor ini sebelumnya kalau nggak salah oversize 0,25. Jadi selanjutnya kita pakai oversize 0,50. Stangnya juga udah mulai oblak, tetapi karena yang punya motor kekurangan biaya, maka stangnya belum diganti.
Oke, proses perbaikan pada motor ini sudah selesai. Selanjutnya kita coba hidupkan